Oi minis, komu N tinha fladu na post onten ma oji N ta publikaba un video ta splika purke ki N sai di Voice One. Primeramenti, antis N kria flaba nhos ma N ka dizisti di Voice One, N ka dizisti di Voice One. Mas antis disu pa mi N splika purke, tudu purke, detalhi pur detalhi, N sta faze es video N ka kre po nada em kauza, N ka kre prujudika ninguém, simplesmente N kre alivia u ki ka sta ndretu pa dentu, alivia pa N xinti mas midjor e porque também pessoas anda ta perguntan também e hoje N kria só esclareceba, pois não? O ki faz com ki N sai di Voice One ka foi aquilo ki mi Aquilo ki foi publicado, ma mi disisti. Não, ka foi kela, ka foi kela. O ki fez com ki N sai di Voice One foi um comentário ki pa mi, na nha ponto di vista, porque ki N escrevi nel, N ta atxa ma é um comentário simples, um comentário normal. Mas, no dia seguinte ki N faz kel komentáriu, N teve un telefonema de produson Voice One ta txoma-m ta fla-m es kre fala ku mi urjentimenti. Tinha ki ser kel óra. Então, es bai enkontra-m a mi undi N staba, porque era tão urjenti, ok. N larga u ki N tinha pa faze pa N falaba ku es. Es ben na mi, es fla-m es runi Es pesoal di la, es teve un runion entri es pur kauza di kel komentáriu ki es odja na Facebook. Kin komenta, es teve un runion, es txiga un akordu ta fla ki mi N sta fora di Voice One pamodi kel komentáriu ta ba kontra ses regulamentu. Agora, ami N ka teve konhisimentu kel regulamentu kantu N entra na Voice One, asin komu otus konkurenti ka teve. Tá certo? Então, ma mi sta fora de Voice One. Foi um kuza super mariadu, sabendo ki mi entra pa Voice One pa mi ganha kel konkursu, kel kontratu ku Harmonia. Por causa disso ki entra Voice One. Por causa ki mi é um sonhador. N ten serteza ma montis kabu-verdianu ten gana ten um kontratu pa faze se propi múzika, pa grava se propi múzika, pa grava se propi CD. I mi N entra pa Voice One pa kel. I si N tivesse cometido um erro na comentário, pelo menos, pelo menos, uh, N podia corrigiba. Mas não, mi N comenta simples, sem intenção a fazer nada. Tá certo? N foi falado, ma es entra em reunião, es caba pa tram The Voice One, es chega a um acordo. Do dia para a noite. Mas tá tranquilo. Tranquilo. Então, eh, quando nós estiver a conversar lá, eles falam, mas se, coisa que é para para público, para modo de, se sabe para público, tá acaba estraga a imagem, coisa que acontece, de fato que acontece nada demais, que acontece nada demais. A mim no momento não sabe magoado, no momento não sabe, um hoje é mas, que tinha nada para fazer no momento para permanecer. Nton, N fla, Ok, foi purki ki ma N dizisti, sinplis. Es traze un papel pa N asina, es traze un papel pa N asina di nha dizisténsia, di nha dizisténsia. U purkê ki N asina kel papel? N asina kel papel pamodi es promete-m Es fla ma ses prugrama na prósimu edison sta abertu pa mi. Foi por kel kauza la ki N sina papel, ki foi un erru. N ta rakonhese ma foi un erru ki N sina papel, pamodi ka kel ki N kria, é ka era kel ki N kria. Mas na mumentu, vá lá se Deus kizer, né? N asina. N asina papel. I ami, sima N flaba nhos, mi regulamentu di prugrama N ka tive konhisimentu del. Mi N tive konhisimentu di regulamentu di prugrama so dipôs di un dia dipôs ki N sai ki es publika na ses pájina. Ta sertu? É kela, minis, é pur kauza disu ki mi N fala ku nhos gosi li, pa sklarese, pa mostra ma mi é un sonhador i ate oji, te oji, manhã, dipôs di manhã, para senpri N ta kontinua ta kridita Ma un dia N ta txiga la undi ki N kre txiga, pamodi nhos tudu ki odja ki ta piskiza na nha pájina ta odja ma mi N gosta di múzika. N gosta di múzika sertaneja, N gosta di múzika kabuverdiana. Pa ken ki ka ten konhisimentu, ami é fan di tudu múzika ki ta toka-m. Basta múzika toka-m, N ta ba más profundu. N ta spera ki es vídiu ka ta ben ten, mo ki N ta fla-u, ka ta ben ten un txeu polémika. Mas mi é dizabafa. Ami é un sonhador i mi N sta meste grava un múzika.